amba nga luṱo lwa vhuvhili zwa zwino ndi khou vhona mugudisi wa Magezi FC vho swikaho he vha swika hone vha ita tshanduko tharu a tshi khou vha tshi khou dzhenisa na experience player Edmore Chirambandare. Thimu ya Orlando Pirates ya ḓiwana i khou ita replacement ya Musiwana Nṋe Muṱanzhela a tshi khou ḓiwana a khou dzhena vhukati ha mudavhi khathihi na Musiwana De Jong hu tshi khou bva Musiwana Mbuthuma a bva na Musiwana Mbatha. Ya ndi tshi nga amba nga tshanduko dzoṱhe dzo itiwaho ndi soko pfhesesa uri tshanduko dzo itiwaho kha Pirates a si zwa uri vha si khou kona, ndi tshanduko dzo itelwa nungo arali vha sedza ho bva Police ha dzhena Musiwana Maswanganyi, so ndi soko pfhesesa uri ndi tshanduko dzo teaho. Yo tea uri a bve Muswana Police nzhini i khou nokha down then a ri dzhenise nzhini ntswa ine i khou ḓi yo tamba zwezwiḽa zwe a Police ya vha khou tamba. Phambano i tovha yori Muswana Mofokeng, Muswana Maswanganyi u khou ḓo fholisa mutambo, ha khou ḓo ita uri mutambo u vhe nga heiḽa nḓila ngori hana luvhilo, ndi mutambi ane avha uri u shumisa tshikili. So ndi tshi nga amba nga Muswana Mbatha a tshi bvela nnḓa u tshi dzhena Muswana Ṋemuṱanzhela, arali vha kona u vhona movement ya bola musi o fara bola Ṋemuṱanzhela u no move a tshi ya phanḓa. U no sedza u na dzi eyesight, u no phasa dzi winga dzawo nga tshifhinga tsho teaho. So ndi soko vhona uri na Musiwana De Jong ha ngo vha na lucky, mara nda ndi khou kona u mu vhona a mutambi ane a khou swika bolani nga tshifhinga.